zaw hpe marit ai rai tim, dam lata, Hkanan de, lam madun ai rai saw nhtoi, shi a chyeju ni hpring zup ai majaw, sawt hkrung lam hta myit dik let, yawng tawt lai lu sai. Myit kata, tai taw ga, Ginjaw hpe marit ai rai tim, dam lata, Hkanan de, lam madun ai rai saw nhtoi, shi a chyeju ni hpring zup ai majaw, sawt hkrung lam hta myit dik let, yawng tawt lai lu sai. Sawt hkrung lam hta myit dik let, yawng tawt lai lu sai. Sawt hkrung lam hta myit dik let, yawng tawt lai lu sai. Ndai hpyen hkyai kaw na, Deus gaw nawku hpawng hpe e, hpang wa na matu, anhte hkrung shagu, myit masin hpe e, jang na matu, tsaw jin ai law. Anhte a myit masin hpe e, Karai Kasang hpe e, man yawng let ni, nawku daw jau ai ni, si shan nga ga. Shawng nnan htum rau taw hti na re. Latsa la na Shakawn Kungdawn, kaji 3 hte 4. Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe hpan da mi ai n rai, anhte shi a masha ni rai nga ga ai, shi a amyu hpe shi udat na sagu hpung anhte rai nga ai. Shi a chyinghka hte chyeju dum let shang mu. Shi a gun hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shi a chyeju dum nna, shi a amyu nsang hpe sha-a mu. Anhte akyu hpyi ga. Chyeju hte e hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, nang wa hpe e chyeju dum ai re. Dai ni na anhte a nawku daw jau ai, chyeju shakawn ai nawku hpawng lamang hpe e, hpa na matu wa kata ya na re. Chyeju dum Wa Karai Kasang e, ndai ahkying aten mahkra hpe e, nang wa shang lawm na rit, woi awn mat ai, wan yawng e hte woi awn ai, madu sumshi hte woi awn ai, nawku ai lam hta e, tinang Wa a lata hta nawng akyu ra hpyi ai, hkap la na shaman ai chyeju du Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai hkying hta e, praise and worship chye Karai Kasang hpe nawku daw jau na ting e. Anhte ndai yin hta e, nawku hpung shakawn zinghpawm ni tsa ai, hpung na hpe anhte yawng rau nna shakawn kungdawn ga. Shakawn kungdawn zinghpawm ni tsa ai, hpung na. Laika man 9 kaw e rawng ai, zinghpawm ni tsa ai, hpung na. Anhte yawng chyawm ga, dai hkying hta gaw, anhte MKBC nawku hpung a sagu re ai mungga rai nga ai, Reverend Shula Hkawng hku nna, hkalum ga de sian shaga na matu saw chyen ai law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai wa sai, 15 ning dan hta yak ai pyaw ai ahkying aten shagu hta, Karai Kasang a chyeju hte, Karai Kasang jaw ya ai n-gun lagaw hte e, tawt lai wa lu sai re. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai nawku daw jau htawng mung rai nga ma ni ai. Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hpung hta, woi awn gaw de ai kahpu kanau ni hte e, shang lawm ap nawng lai wa sai, kahpu kanau hpung sha ji kaban yawng hpe ndang sumhkra chyeju dum shagrau ai lam shawng nga ai tsun ai hte e. Dai ni 15 ning hpring ai chyeju shakawn nawku daw jau htawng hta sa du shang lawm nga ai, Jinghpaw mungdan ni rai nga ai Singapore Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw nna, bawng malai sa du ai ni, rai nna, ndai Malaysia kaw nga nga ai, anhte a kanu buga ni a buga rai nga ai, MCF hte e PCF, kaga, Lisu Rawang, Katolik nawku hpung na ni yawng hpe e, kabu gara let hkap tawng, hkalum la ai tsun yu ai hte e. Dai ni anhte hkalum la ai lam hta, ra rawng ai lam nga jang mung, mara rawt dat na nga hpe, bang hkau nna shawng tsun jin yu nngai. Dai ni Karai Kasang a chyeju hpe anhte jawm shakawn ai lam hta, langai hpe a myit masin kraw lawang hta e grau nna ngwi pyaw ai simsa ai hte, lam shagu hta Karai Kasang sharawng awng ai shagu hkungga hte sit shang lu ga, yawng a ntsa Yesu Hkristu kaw na ngwi pyaw lam hkam la lu ga, ngu na kalum ga hpe tsun nngai re. Daw lahkawng hku na shachyen shaga ai daw hpe matut nna tsun mat wa na re. Shawng nnan e anhte shachyen shaga ai lam hpe e, anhte hkungga na du sa ai sara yan hpe shachyen ya na re. Dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hte karan kachyan na, hpung up sara Marit Kup Awng rai nga ai. Myitkyina Jinghpaw Nawng Panglawp Htunghkying Jau a amu madu kaba re ai. Anhte Malaysia Jinghpaw Nawng Panglawp Htunghkying gaw Myitkyina Ginwang a kaw nna dum let, hpung up sara hpe dai ni hkra gat ya na hkrum re na, ndai hku matut mahkai nga ai hpe tsun dan wu ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hte hkum jaw na hpung up sara re ngu na, tsun shatsai ya na re, tsun na re. Anhte hpung up sara Hkau Sa rai nga ai. Lai wa sai, 2006 kaw nna 2008 ning, 2000 ning ladaw hta e, Malaysia Jinghpaw Nawng Panglawp Htung hpe hpung up langai rai nna, hpung masha ni hpe woi wan sumsum hkap lawm lai wa sai. Myitkyina Dingli Re Hkungga Panglawp Htung a hpung up sara e, Hkau Sa Mahtaw rai nga ai, lawng nna shachyen shaga nga mi. Tut na sama, anhte a kanu re ai, myit ai, hkungga hpang hpe gaw chye ai mung, hpang wa ai mung, sama re, sama Wunli, Doctor Wunli San Hta, hpung up sara Doctor Wunli San Hta re, MCF a pastor, nna ya tsap nga ai, ECF hpe mung woi wan nga ai, hpung up sara re, myit ai shachyen ya na re. Hpung up sara Singgu Tang Awng e, anhte Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hpan Hpung a, hpung up rai nga ai, myit shachyen ya na re. So I would like to introduce my pastor, Brother Jihad. Ndai gaw anhte Mawa, anhte hpe hpung up sara jaw ya nga ai Mawa hpung na hpung up sara Doctor Yu Ji Hpan re ai. Nang MCF kaw na i sa du shang lawm ai kanu kawa ni, chyeju hte rawt tsap ya na hpe i shachyen ya tsun yu ai hku re. Ga de jahkum yawng gaw, mying chyeju rai sai majaw i laga, tsun sai hku re. Chyeju kaba sai, rai nna e anhte Lisu nawku hpung kaw na du sa ni lawm ai kun? Lisu Church a, n lawm ai, Rawang nawku hpung na ni chyeju hte, shawk, ndai Rawang nawku hpung na hpung salang ni hte hpung up rai nga ai, ngu hpe e shachyen ya mayu ai hku re. Rai nna e Singapore, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw nna gawng malai du sa ai, Sara Jinghtaung Zawng Nau, kaga, Singapore kaw na du sa ni nawk nga ai kun? Ya, htaw de i, du nga ai hku re, Singapore na du sa ai, marai manga kru i, kaga ni, ni ndai wa hpe n du du lawm ai. Yawng hpe i, ndang tsun hkra chyeju dum ai lam, kalum ga hte shachyen shaga ga hpe ndai ram tsun ai re. Ya, ndai Mawa nawku hpung na ni, tsawmra mi du nga ai hku re, anhte hpe nawku shara jaw ya nawku hpung na ni hpe, i ngai gaw yawng i daram n chye ai, tingnyang gaw kaw na matut na jahkum tsup let shachyen shaga ai lam hpe galaw mat wa na re. Shawng nnan shachyen yu gaw, ndai poi lamang hpe i, byin tai ga nnan kaw nna, i, poi shap ai lam amyu myu hku galaw, karum shingkau lai wa ai. Hpung salang hpe shawng shachyen yu re. Now, I want to introduce Brother Andrew Yo. Shi gaw anhte yawng a matu myit hkam nna ndai hpe lamang hpe shabi shatai ya ai, tsawra hkungga ai, wa rai nngai. Nang mi ai gaw Brother Danny Wong. Shi gaw nawku hpung yawng ting na ndai hpung salang kaba re, nawku hpung mali ting na hpung salang kaba re, ngu tsun ai. Thank you. Nang mi ai gaw Brother Thomas. Shi gaw anhte Budu nawku jawng kaw na hpung salang kaba re, Brother Thomas nga ma ai. Mrs. Miss Esther, shi mung ya, anhte tum sumpi mahkawn ngwi ngwi hte e, ndai Wa npu hpung a malai shang lawm na, sister langai re hpe tsun ya mu re. Thank you very much. Yawng hpe e, shachyen shaga na goi wan ai shara hte e, du sa ai nang hte shawa masha yawng hpe e, kabu gara hkap taw na hte e, chyeju na lam tsun ai hku re. Ndai hkying hta gaw, anhte shakram maga hpe e tsun na lam hku, Reverend Doctor Yu Chye Hpa jen ai re. Now we call Reverend Doctor Yu Chye Hpa give a greeting speech. On behalf of the Chinese Methodist Cantonese Church, on this 15th anniversary of Myitkyina 13 Baptist Church in Malaysia, I wish you God's richest blessing upon each and every one of you. Wa npu hpung a malai, ndai 15 ning chyeju hkrum bai lu sa yawng a hpe e, Karai Kasang a kabu gara hte yawng hta shanglawm yu ga ngu na tsun yu ai. I believe that the days ahead for all of you will be very joyful and happy because you will rely on the goodness and mercy of the Almighty as you continue to stay in Malaysia. Karai Kasang a chyeju majaw, ndai Malaysia hpe e, wa hku anhte ni naw lu nga ai, nang dai ni gaw nanhte yawng hta grai kabu ngwi pyaw na hpe ga ai. Kabu gara ai chyeju hte hpring ai Christmas aten rai ga, ngu shakram dat nngai. Anhte Singapore Jinghpaw Wunpawng Hkalup Buga Hpung yawng a malai, ningkau, ningbaw rai nga salang lu an kun hku na ndai shakram ga hpe hta hte e, ndai hpawng kaba hti ya na matu tsam ai re. Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung sha ni hte, Malaysia mungdan kaw du nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng a matu, kabu gara ai Christmas jan rai u ga, ngu shakram dat ga ai law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Malaysia Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang lam woi bau sin wa ai law. 15 ning hpring hkra rai nga sai majaw mung, MKBC hpung masha ni kabu gara ai zawn, anhte Singapore Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, SKBC, Singapore Kachin Baptist Church, hpung masha ni mung, nanhte hte maren kabu hkying lum lu let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga ai. Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, MKBC ngu ai hpe, Malaysia myu myit rum Jinghpaw Wunpawng ramma ni marai sanit kaw nna, 1996 ning November shata 23 na shani hta e, gawde hpaw hpang wa ai lam rai nga ai. Malaysia mungdan kaw e, shawng ningnan gawde hpaw hpang ai Jinghpaw Wunpawng uhpung uhpawng nan rai nga ai hte maren, dai aten ladaw hta e gaw, uhpung uhpawng a shingtang amying hpe mung, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Bawng Ring Hkristan Hpung ngu nna jai lang let, naw grit nem la nga ai, anhte Malaysia myu Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung, Karai Wa hpe manoi manan let, bawng ring rawt jat wa saga, ngu ai yaw shada lam hte hpaw hpang wa ai lam rai nga ai. Ndai zawn, ning shawng woi hpaw hpang wa ai marai sanit a mying ni gaw, langai, Hpaulu Gun Awng, lahkawng, Lama Brang Awng, masum, Myi Tung Yaw San, mali, Nmawt Hpun Seng, manga, Maran Hkawn Sa, kru, Jangma Awng Li hte sanit, Nhkum La Htu ni rai nga ai. Nnan hpaw hpang wa ai ten daw hta e gaw, tinang myu sha ni shayu shingbyi ai hku kata shara ni hkan e, gali galai re ai hku nna, nawku daw jau hkawm lai wa ai lam rai nga ai. Rai timung, 1999 ning gup yin kaw nna gaw, Sara Num Doctor Winnie San hta e, lam madun matsun nga ai lam hte maren, Kuala Lumpur Baptist Church, KLBC a daw shan rai nga ai, Malaysia Myanmar Christian Fellowship a npu e, shata mi hta laban lani mi, nawku daw jau lu na ahkaw ahkang hpe hkam la lai wa lu sai. 2001 ning December shata hta, hpung gawng de ai 5 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe galaw lai wa sai. 2003 ning December shata, 23 hkawna 26 laman hta, Singapore mungdan du Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte, Malaysia du Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a shawng ningnan wa na ngu na, galum Christmas hpawng kaba hpe mung madu tai let woi awn galaw lai wa sai. Dai hpang 2005 ning April shata kaw nna gaw, Malaysia Myanmar Christian Fellowship lit hkam ni hpang de, tara sha laika bang nna, hpyi nna, Jinghpaw ga de Karai Kasang hpe matut nna, nawku daw jau na hkawhkam hpe hkam la lu sai. Jinghpaw Wunpawng Hpan Hpunggi daw KBC de na hpung up sara hpe shaga la nna, ngang kang ai nawku hpung langai mi pru nna, matut nga sa wa na lam hpe, 2005 ning July shara 27 galaw lai wa ai hpung shawa hpawng hta, du sa ai hpung shawa shingban ni malawng maga dawm myit hkrum lai wa masai. Rai timung, dai lam ni hpe KLBC lit hkam hpung woi myit su ni hte lang hte lang bawng ban shatup yu ai lam a marang e, anhte a Jinghpaw Wunpawng nawku hpung ngu ai laksan re ai nawku hpung langai mi hpe bai masat hkap la na matu, shanhte hta dut da ai lam ni nga nga ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw, 2005 ning August shara 14 a shani kaw nna gaw, Jinghpaw ga hte yubak sharin shagu Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe, dai na hpung nta ngu na shap tawn da ai 76B Jalan Alor Bukit Bintang hta e hpang wa sai. Dai shara gaw shara mali htawk nawku daw jau lai wa sa ai. Karai Kasang lam dum la ai lam a majaw, 2005 ning September 25 ya shani kaw nna gaw, Bethel Baptist Church lit hkam myit su ni gaw, nawku shara karum hpyi lajin ai lam hpe galaw hpang wa lu sai. Ndai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng ni Bethel lit hkam ni gaw nawku shara karum hpyi lajin nga ai lam hte seng nna, dai na Malaysia Baptist Convention a amungdu Reverend Mawri Chu mung kaja wa madu shadaw ya ai lam a marang e, 2005 ning November shara 27 ya shani gaw, dai Bethel nawku hpung lit hkam ni kaw nna, tara shang hpang jaw ya ai lam hpe hkam la lu sai. Dai Bethel Baptist Church lit hkam ni hte tara shang myit hkrum kata masat law da ai myit su ni gaw, langai, Alang Kyu Awng, lahkawng, Salang Lama Bra Awng, masum, Salang Lakang Dau Hpawng, mali, Sara Da Shi Dingsan, manga, Sara Nung Garen Nang Hpawng hte kru, shi Marip Seng Dan ni rai nga ai. Hpang gaw, shi a magam rawt ten ni gaw, lahkawng ning hpring ai hpang, buga de bai wa ma sai hte maren, Myitkyina Ginwang Jinghpaw Wunpawng Hpan Hpunggi daw kaw nna, bai hkrat lata san ai lam, Reverend Dingchu Lam Awng hpe, MKBC a ten hpring hpung up sara hku nna, tara shang hkrum masat la ai lam hpe, 2008 ning December 7 ya shani na nawku hpawng hta galaw lai wa sai. 2009 ning May shara 30 ya shani kaw nna gaw, MKBC dawdan manit kaw nna, tara shang myit tsang da hkrum ai myit su ni rai nga ai, Sara Kaji Bra Nan, Sara Gare Zau Hpawng, Salang Lama Bra Awng hte, Sara Num Sumut Htu San ni hku nna, Hpudu Chinese Methodist Church a hpung up sara, Reverend Doctor Lee Shi Hpa hte Shawng Ningnan Lang ngu na, Tsalu hpung shara hte nawku shara jaw ya na lam hpe mung hpyi shawn lai wa sai. 2009 ning August shara 12 ya shani galaw la nna, 2009 ning August shara 19 ya shani kaw nna gaw, Pudu Chinese Methodist Church gaw bai kachyap nawku daw jau sa wa nga sai lam gaw, dai ni na a ten du hkra nan rai nga ai. Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a daw gap hkrang hpe kasi shatai nna, bai gram lajang jahkum tsup da ai hpung a daw gap hkrang hpe mung, 2001 ning July shara hta e shagrin da lu sai hte maren, ya aten hta Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, nawku shara masum, aten hpring magam gun marai mali hte, hpung tau ni marai masum hte, rawt jat galu kaba wa dingyang rai nga ai, nawku hpung majing nan rai nga ai rai, chyeju wa sai. Singkaw na shakam hta tsun ai shara hte, nawku hpung labau ai, i lai yan ai, ningbaw hpe grai chye wa sai. Ndai ni hta gaw, anhte ni, yubak mara hpe, rawt akyu hpyi ai, mara rawt akyu hpyi ai lam hte sit shang wa na matu, mahkawn chyinghkum 164 hpe anhte mahkawn shakawn ga, ndai mahkawn shakawn ngut ai hpang, Karai a hpung shi ai sha, anhte mara jin la ai akyu hpyi lam hpe, rawt na matu, Reverend Sumut Tang hpe saw shaja ai, ndai hkying hta e anhte yawng rawt tsang nna, chyinghkum 164 hpe shakawn ga. Ni shagu na asak hkrung lam hta, bau sin ai, lu hku ai, shaman ya na Wa Karai Kasang e, ya, dai ni, 2012 December 24 ngu ai, kaban hpang hku ya nhtoi hta e, Malaysia kaw lu nga ai anhte Jinghpaw Wunpawng ni sha ni, ndai hte wa mi sa su rai nna, Karai Kasang man e nawku daw jau nyawm na, mara hkying ai tawkban na, chyeju shakawn na, shaman chyeju hkam la na, hpaw hkam hpe arawng sha hkam la na majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a nawku daw jau shang wa shaloi, n ging n dan ai lu mara mahkra hpe Karai Kasang man e tawngban lu nga ga ai law. Dai ni, anhte Malaysia kaw lu nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hku nna, buga hpung hku na hpaw ninghtan wa ai shakut ja mat wa hta, Karai Kasang shaman chyeju lawm ya majaw, ya dai ni gaw, 15 ning ngu ai madu de anhte dep hkap wa lu saga majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, wudang ntsa Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye la na matu si hkam let, dai ni anhte yubak mara kaw na hkrang shaw nga hpe chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, wudang ntsa hkawm kau ai Madu Yesu Hkristu sai gaw, dai ni anhte hpe shachyoi shaka la sai hpe, anhte myit dum let chyeju dum shakawn nga ga ai. Wa Karai Kasang e, matut na anhte a ra rawng kawng kya lam ni law la hpe mung, Karai Kasang e, na man e anhte hpyi nem yu nga ga ai law. Shawng nnan dai ni anhte ndai zawn buga hpung ngu na gawde sa wa lam hta, hpung hpe woi awn ai, hpung woi, magam gun ni a ra rawng kawng kya lam hpe shawng nnan hpyi nem yu nga ga ai law. Anhte na sagu rem ni hku nna, hpung masha ni hpe, sagu ni hpe woi zinlum ai lam hta, ra rawng ai lam, gawng kya lam law law rai na sai. Karai Kasang a mungga, hkaw tsu sakse hkam ai lam, hpung masha hpe woi ai lam hta, ning ra lam law law nga mat yang, Karai Kasang e, mara law dat kau ya rit. Nawku hpung hpe hpang wa kaw na, dai ni du hkra anhte magam gun langai hte langai a ra rawng gawng kya lam hpe Karai Kasang mara law dat ngu na, shawng nnan hpyi nem nga ga ai law. Karai Kasang e, dai ni ndai chyeju shakawn hpung hta du sa ai, anhte hpung shawa latsa yawng a ra rawng ai gawng kya lam hpe mung mara law dat ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya matut na anhte a shawng asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe shut hpyit kau ai ni n byin u ga, Karai Kasang a chyoi pra wenyi lam awn ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, anhte hpe nang wa gaw mara law dat ya na re hpe anhte kam let chyeju shakawn nga ga ai. Chyeju wa sai, ya hkying hta e, anhte Kawa na hpung kaw na, jawm hte shakawn na hkying hta e, na mi ai gaw, brother and sister from Chinese Methodist Cantonese Church to present a song. Yawng hpa gaw chye na re, hpring gaw chye na. The title of the song is The Most Beautiful Blessing. Nhpawt ga gaw, grai tsawm hkak ai ngu re. Especially for the country brothers and sisters who celebrate their 15 years anniversary and also the Christmas. Jinghpaw hkru nau ni a matu, chyeju shakawn ai Christmas na matu rai nga ai. The song goes like that. It says, in many dark night, when I use the star to blow out the pictures of God. Grai sin ai chyinghka e, ta shaga na hpe e, soi ai Karai Kasang gaw wa ai. And the blessing from God is so true to us. Karai Kasang na shaman chyeju gaw, grai hpring nga ai lam hte ja rai nga ai. Thank you very much, brother and sister, for singing. Ndai ginhka hta gaw anhte la sa ai chyeju shakawn alu hpe e hta shinggyim la na aten re. Ndai alu hpe e garai hta shinggyim yang, alu wa kru hpyi ya na matu, tsawra hkungga ai Reverend Doctor Wenyi San Hta hpe e saw shaga nngai law. Chyeju galaw atsam kadu Karai Kasang anhte Wa e, nang a hpang da ya ai December 24 ya, 2011 ning hta e, ndai stadium kaw e anhte nang matu tsawra ai Malaysia kaw nga ai Jinghpaw ni, dai ga Myen mung kaw na du sa ai sara ni, dai ga Singapore kaw na du sa ai nang matu a kashu kasha ni, ning rai na ndai gaw anhte rau sha chyawm hpawng lu let, 15 ning hpung e chyeju dum ai Jubilee poi kaba hpe anhte lu galaw la ga ai majaw, Madu a chyeju hpe nachying wa kabu nga ga ai law. MKBC hpe e, nang Madu Karai Kasang, dai ni ndai ram rai na, galu kaba na matu, ndai ram rai na hkum zet na matu gaw, Madu sha woi awn lai wa sai hpe anhte mu lu ga ai. Madu a chyeju hpe anhte shakawn nga ga ai law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte Jinghpaw amyu masha ni hpe nang Madu gaw hpaji chye ai amyu anhte hpe shapring shatai myit dai. Ya gumhpraw law law hpe e anhte lu la ga ai majaw mung chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ga, hkam kaja ai chyeju mung nang Madu Karai Kasang anhte hpe jaw ai majaw chyeju dum ai law. Mungkan sali wunli mahkra hpe, hkam kaja lam mahkra hpe e jaw ai hta n-ga, anhte htawm hpang prat na matu mung, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte gaw htani htana asak hpe e, anhte lu la na ahkaw ahkang, anhte lu la ga ai majaw, Madu a chyeju hpe nachying wa anhte kabu nga ga ai law. Rai timung, Wa Karai Kasang e, dai ni nang Madu a chyeju shakawn poi hta e, anhte sa nga, anhte nang Madu hpe e, manau htu na mung, hkungga jaw nga ga ai. Anhte a myit masin hkungga mung nang Madu hpe anhte jaw nga ga ai. Chyeju dum ai ngu na anhte matu hkungga ga mung, anhte tsun nga ga ai law. Anhte prat hkrang rawng na hku na, ndai anhte a ya gumhpraw hpe anhte la sa ga ai. Nang Madu gaw anhte ap nawng nga ga ai, tsap jaw nga ga ai. Dai ni anhte hpe nang Madu shaman ya, ya gumhpraw law Seng hkum hte e grai shakawn ai, kashu kasha ni yawng sa shaman ya ga. Ndai hkying hta e, anhte chyeju shakawn akyu hpyi ap ya na hte e, woi awn na matu, Reverend Kau Sa Hpan Hpang hpe